Êvar baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 bi şêweyekî zindî û li me guhdar dikin û li me temaşe dikin li ser weşana zindî ya îzgeha Bûyer FM, Bûyer Erebî, rûpela Facebookê. Hem jî niha zindî di hundirê stûdyoyê de ji xwe zîbor bim li pişt maykê Îmad Xelef, her du hevkarê min Arîno Palo Avan Cima li ser weşana zindî û kontrolê xelekek din ji bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman, îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo û nê derfetê bidin me ku em xêratina Seyda jî bikin û dest bi xeleka xwe bikin. Seyda îvara û xêr be. Û bi xêrê hatin ser çavan. Guhdarên delal, mijara me jî îro gelekî girîng e. Ez bawer im hetanî roja dawî ji di rojiyê de jî wê ev pirs hebin di derbarê qebûlkirin û muftiratê tiştê ku rojiya mirov betal dike. Gelo çi ye çi ne tiştê ku rojiya mirov betal dikin, çi ku mirov nafitirîne. Gelek pirsên hûr jî wê di xelekê de hebin. Ji bo tevlîbûnê heger hûn bixwazin têkiliyê bi me bikin 429 101 Nimra telefona erdê ye. Ji xwe dema dawî em ê veqetînin ji bo bersivdana pirsên we. Hem jî li ser weşana zindî jî hûn dikarin pirsa xwe binivîsînin û em ê li cem xwe binivîsînin em jî wê seyda bersiva wî jî bide û 40 ser riya WhatsApp 0 93 82 80 81 4. Em ê dest bi xeleka xwe bikin seyda timî ji xwe rojî jî bêguman her tiştek tiştê ku wê betal dikin jî heyî çi di di nimêjê de be û çi di rojiyê de be jî mijara me îro rojî ye û tiştê ku wê rojiyê betal dikin muftiratê rojiyê gelo çi ye ew tiştê ku mirov nafitirîn em ji wê dest pê bikin yan bi tiştê ku em muftirat em ê ji muftirata dest pê bikin inşallah kerek bisêde. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين خود تعالى رجيا وتفدا قبول بك إن شاء الله طاعته وعباداته طبعا گرنگە کو ئەم زانبن ئینسانێ مسلمان و ئێ ڕۆژی دگرێ یعنی گرنگە کو زانبێ ڤ ئەv ئەv معلوماتێ هەنێ ئێ کو نها ئەم بێژن و divê بپرسێ jî yani Xudê Teala Qur'ana pîroz de gotiye fes'elu ehle zikrî in kuntum la ta'lemun. Fetiştin hene meror çê dibin di Ramazanê de divê berî wê ne wek bê em seqafetek li cem me hebe yani. Ji ber tiştin weke dibê heyatî ne yewmî ne em tê re derbas dibin ew me re çê dibin. Fe em ê dest pê bikin bi ewel şî bi mufetirata. Çi me rot fitirênê. Taban nayê veşartin ji kesî ino wek tarîfa rojiyê de me got ji xeyrî vê xelekê rojî huwa el-imsak an el-muftirat. الإمساك عن المفطرات طبعا شهوة البطن والفرج. فالبطن تشملني خوارن. طبعا وقتين بيجن خوارن عمدا. يعني بحمد خواه بخوي. نبي حمد. والشرب خوارن وفخوارن جماع. معاملة الزوجية. ده هيفا رمضان ده أو نا يعني أو نا حكمي جران هات يعني القرآن ده. يعني ده ده هيفا سر هفدو روجي بكري. وقتيكو يعني افتشكر اف تشغارة تدخين. افنا فطارن يعني بركس وقت خونا خابيني أو فتواش خورنا بيني يعني. تشغارة مفطرة. ابدا قطعا. يعني هناك دبيجن طيب شي وكا دويا وكا دخ وكا هوايا لا. يعني انا هناك هنا كارن 24 ساعة بخوارن وافن بس بيشغارن نكارن. فمعناته تشتكي وقت اشباع الجميع. دتشي جوف طبعا. او نا حتى هناك علماء قلت وقتيكو دوك هبي او بخور. تبقى بهنا خو بدا السري جبوت بكشيني هري جوف تتفطري. تماما. فما بالك أو شغارات بكشيني وبالتالي يعني أفناء تكسي فتوتي دانا دايا. طبعا شغارة مسألة عصرية يعني نصوص تيدا تننا. أما كفتوات كسي تيدا ندايا أنه شغارنا مفطرة. فاستأكيدكم يعني شغارة مفطرة. تمام. جبرك وزولا جارنا دبهيزن أو حست كان إنه هناك أيوه نفوس ضعيف. يعني كانوا توازن فتوى شوي. يا ببورن. Ya dî vereşandin muracaa qey amd yanî ino ew xwe vereşêne. Ev na jî difitirêne. Qetra bihvilê ku îstîmal kir û çû cewf yanî helq derbas kir. Ema wextê ku karibê bavê jî nafitirêne. Taban ji bi nisbet pîreka ew wextê ket heyd û nîfas. Heyd dewra şer'î ya şehrî û ya dî nîfas piştî wîlada. Piştî wîlada ew 40 roj teqrîben ew jî ev hemû evna muftir in. Temam Seyda. Seyda wê pirs gelek bên jî ji xwe dixwazim ana bînim bîra guhdara yê ku li me guhdar dikin kesên li derdora Qamişlo û gundewarê wê li ser pêla FM 103.5 bernameya me çirûskên rojiyê niha Seyda di hundirê stûdyoyê de yanî bersivin we hebin pirsên we hebin bikarin bersiva wê bidin 429 101 numera telefona me ya erdê mijara me li ser tiştê ku Rojiya mirov betal dikin, mirov diftirîne û tiştên ku mirov nafitirîne. Seyda baş dest pê kir di destpêka xelekê de mesela tiştê ku mirov diftirîne. Em ê niha bên ser tiştê gelo çi tiştin hene jî ku mirov nafitirîne yanî wek çi Seyda? Tiştê mirov nafitirînin yanî taban ev ne wek fetawa pê hatine bi îtîbar meselna weke dibê nû ne yanî di şerîetê de. Yek jê em ê dest pê bikin qetrat. Ê yanî ev na ji bo nexweş yanî. Qetrat ê çava nafitirênê. A guh nafitirênê. Ew ğusûlat wextê guhê xwe paqiş dikin nafitirênê. Qetra bêvil me got wextê ku tiştek herê cewf herê hindir û difitirênê. Ema wextê ku neçê ew wa jî nafitirênê. Ew bexaxa Ê ê bêhvil ê ku bêhn dikin. Ev hemû bi şert ku îştînab bela yanî ew tişt ew ew made derbasî hindir û cewf nebe. Ner cewfê însan. Nerê cewf yanî piştî helq. Îden qetra çav, qetra guh A bêhvil bi şertê ku heddê wê ne ji ber ku ew nefîr ostaş wilo heye di neqebîna bêhvil û huncura de fe vekiriye ser hevdû divê hey jê hebe êno derbas nebe. Ev heb hene ê ku dikin bin zimanê xwe de. Ev ê dibêjin weke dibê zebha sedrî ye. Temamen. Ev ne nafitirênê. Ji ber ku ew yanî madeke ew di bin ziman de dihelihê. Feweke însan wextê tifa xwe yanî ew ne dihelihê bê ku herê cewf. Ew heb yanî terkîba wê wilo ye. Tehamîl Tehamîl ê ê nîsaî mihbelî û ê ê dî jî wextê ku ew ğusûl ew minzar ê ê ê nîsaî ê fehs fehsa nîsaî ew doktor wextê ku meselen eywa mihbelî teliya xwe îstimal bike ev temam nafitirêne. Bi nisbet ji pîrekê re jî ew lewleb ew meselen Ew tiştê ku meselen herê rehm ew jî nafitirênê. Temamen. Ê derbasî zekerê însan dibê ew qestera ê bewlî ê bewlî ew ne ew minzar ew ew mada zalîlî ya ser ya eşea ew derman ew mehlûl dermanê ê ku pê mesanê wa dişon. Temamen. Ev temam ev ne ne muftir in. Temamen. Bi nisbet diran ew dinan kolana dinan ne muftira ew dinanê xwe rakê ne muftira dinanê xwe biro paqij bike sewa bi sîwakê bê wela bi firçe û macûnê bê biheys ino yanî hey ji xwe hebe ino tiştek ji sewail neçin he cewf. Taban em bêjin welew yanî ne muftire jî firçe û macûn xaseten yanî ena sêwak bi îtîbar ti mewadê kîmewî pêr tune ne tebîî ye ew na tu çê dibê tu îstîmal bikî yanî heta fitarê çê dibê. Ema firçe û macûn yanî yufeddel ino. Piştî sihûrê te xwar tu dinanê xwe bişwê û wekî dî tu îstîmal nekî. Ji bo tirs heye ino tiştek bê hemdî te derbas bû. Fe wextê ku bê hemd derbas bû teban tiştek nîne welakin ji bo xatirê tu nekevê vê tiştî de yufeddel ino beriya fecrê tu dinanê xwe bişwê û tu nema firçe û macûnê îstîmal bikî. Seyda biborin ji ber ku em li ser hîn em li bendê dirana bûn. Diran ji xwe wextê gira dibe ez bawerim xwîn jî jê tê Seyda. Ew hukmê wê çawa ye? Tamam. Wextê ku xwîn hat heya jê werê ber nehêlê ew xwîn derbasî hindir û bibe. Aha tamam. Wê çiqa hat bavê jê, çiqa hat bavê jê heta ku ziwa bibê. Tamam. Divê hî jê xwe bê ji ber ku xwîn muftir e. Heger derbas bibe. Heger çû tiftirênê. Ji bo ev jî guhdarê me vê jî zanibin. Taban bi şert edem el bel'a yani ev tiştê me gotî hemî jî bi şert edem el bel'a yani. Ya dî madmadat û gargarat sewan evê sewan av bê yani hinek dibêjin wela madmadê nakin ji ber wê bifitirênê na ev cehl e. Yani tê madmadê bikê ولكن ضمن حدود الثلث عفوا التثليث سنة يعني Çawa Seyda? انه سê cara ji heqê te ye. Ema mubalaxe ku te kir di madmadeyê de û di xerxerê de û ku tiştek çû tê bifitirê û bitalî rojek qeda ket sikura te de. Dibe emden teqrîben Ema di hudûdê sê cara de dibe emden. Hudûdê sê cara de te te madmade kir û tiştek çû xwar pê hemdî te nafitirênê. Temam. Ema kengî wextê mubalaxe çêbû. Femidmada û xerxera ev ne heme bi ev bexaxê ê îlac ê ê ê mewdiî ji dev re ew jî nafitirênê. Temam. Em werin ser derziya. Derzî bi cemî enwaê xwe nafitire nafitirênê illa ê muxezî. Wek bê kompleks yani vîtamînat. Sîrom. Sîrom. Sîromat, muxeziyat. Ema wextê ku vîtamînat ew jî bin dirya werîd û adel wana xem nakî. Ema yani heme illa huqen îlaciye ê çi cild bê ê ê cildî bin ê adelî bin wele ê werîdî bin. Taban me got bi îstisna ê muxeziyat. Bi nisbe nexweşê şekir ensolîn ê derziyê ensolîn îstimal dikin ew jî nafitirênê. Rojiya xwe jî bigire û Rojiya xwe wextê ku karibê bigire û ser derziya ye karê derziyê xwe îstimal bike ensolîn bê ku bifitirê. Ev gaza oksîjen din ber bêwila xaseten niha nexweş ê korona yanî ewna jî nafitirênê. Tamam. Gaza a texdîr a bencê ewna jî ne ji mufetîrat e. Çi tiştê derbasî cisim bû diriya cild re. Ev merahim, ev çi dibêjinê de ê ku dihûnet. Yanî ê ji bo romatîzmê, ji bo êşa mefasla bin. Ebeden ev temam heta ev bewasîr e yanî bi îtîbar nêzîkî mentiqa şercî ye. Yanî hemî nafitirênê. Temam. Ev lesqatê îlacî temam ev ê piştê ê cildî ê Welew muhemel bê meselen bi derman jî, derman jî ser hebê û deynê serê ev timam nafitirên ev lesqat. Qestera a a şirayîn e, a qestera qelbî yanî a dil ew jî ne muftir e. Tamam. Ne muftir e ew jî. Ya dî eyinat wextê ku meselen xasin xez'a ji kebid ew ji me'dê wan e. Ev wextê ku mehalîl ew derman yanî pê re neçê cewf ne muftir in. Ev eyinat ew xez'at. Minzar ev minzar minzar dibêjinê de a me'dê. Tenzîra me'dê. Tenzîr a tenzîra me'dê wextê ku sewail pê re yanî derbas nebin bes mucerred minzar tenê ew jî nafitirênê. Wextê ku derman pêr tune bê. Vereşandin muracaa ya bêhemd. Yanî bêhemdî xwe vereşaha ew jî nafitirênê. Taban wek me gotî bi xilafê ino yek xwe vereşand ew na di mufatirata de me got difitirê. Teberru, teberrua xwînê. Ew jî sewaen yê naqil û yê menqûl her du nafitirên. Tamam. Ve bitalî ser wêne jî hicamê jî hicama ew jî hicama jî ser ser wêne ne muftira. Taban qewlek ulema dibêjin qewlek dibêje dibêt fitirê yanî ji ber hedîsek heye aftara el hacim wel mehcûm. Fe cumhur gotiye nafitirênê. Welakin wextê ku daruret nebe yanî daruret ku nexweşî nebe yanî yufeddil ino ji bo xirucen ji xîlafê yek çênekî. Bihêlê piştî fitarê ew piştî remezanê wextê ku daruret nebe. Emeliyatê cîrahî ê ku texdîr am wa dixedirênin. Wextê ku tiştek ji sewail ew ne ew muxeziyat neçin hindir û cewf ew na jî nafitirêne. Tiştê nafitirêne îhtîlam. Wextê însan razahî bê û meselen tiştekî bibîne ino ava wî dakeve, ava însan ew na jî nafitirêne. Li cem me dimêne utur û ev rewaih bêhin û ew na Ev na jî ne muftir in. Taban welew ev tiştê me gotî temam jî nafitirênê welakin yufeddel ino heta textor ê ku va mesaila çê dikin tiştê ku qabil bê ji tecîlê re ino darara wê li ser însan nebê ser ê nexweş nebê karibê jêr biecilênê yufeddel ino biecilênê. Temam. Musteheb yanî. Çêtir e ji ber Xwedê Teala di Quranê de gotiye, We men yuazzim şeairallah fe inneha min teqwel qulûb. Yanî ino ev şeîrek şairê Xwedê Teala ye. Fe ya yanî a baş ino tişt ê ku meselen yanî şubhe tê de hebe ino welleh wê bifitirênê ew ji ber ev ne ev hemû ev fetawa ne. Yanî ev fetawê ha me cemaean din ji fetawê ulema ji ji bo ji bo çi ji bo nexweşiyê enda darura yanî. Fe wextê ku daruret nebe yufeddel ino wextê ku werê eclandin û te'del ê nexweş nebe yufeddel ino bieclênê piştî fitorê. Temam. Ji xwe Seyda pirs gelek jî ser weşana zindî hene, ji xwe hêviya me ew e ku yanî hûn pirsarê kin ji me re û xeleka me jî û ev bernamahan jî Ji xwe cihê razîbûna we bijî û mebesta me jê ew ku çi kesekî ku yanî pirsa rê bike em jî karibin bersivê wan bidin. Hîn jî me bên beşê jinê lê em dixwazin ji bo ku name nerin ku kes dilê xwe negire mijara me di nav destê me de ye lê name ne di nav destê me de ne. Em ê yek bi yek li wa vegerin. Diktor ji xwe biborin ez hengî hevpeyvînê bi diktora dikim. Seyda dibêjin tezewuq taam yanî ew hev jina malê a ku Yanî muttar yanî piçkî cira zilamê nexweş e xwarina teke lê yan şor e fe mecbûr e xwarina xwe tehm bike ew çawa ye kare Sewan cira zilam xweş bê wele nexweş bê yanî ji heqê pîrekê ye no xwarina xwe bi îtîbar heme bi rojî ne yanî xwarinekî bixwe ne kelê bê ne şor bê ne tûj bê ew ji bo xatirê ti meşakil çênebin. Yani dikarê bi serê zimanê xwe yani ev huleymat zewqiye ziman de ne fe mucerred tam kir tama wê çilo ye nas kir û bavê jî bê taban bê bele tiştek tê de tune ye. Wek wê wek heba bin ziman yanî temamen belê rast e. Xwişka Sual jî dîsa jî mesela munezîfata û utura jî wê jî behs kir ez barim we bersiva yê na di nav mijarê de Dibêje Şems dibêje bi xaxê hesasiyê ji xwe min ê ev jî bipirsiya hin hin jê bi xaxê rebo disînin seyda hin jê hin bi xaxê hesasiyê yanî hesasiya bêv lê ji ber eva naçû hin jê ê rebo ne yê ku diçi sêngê gelo ev çawa ye û ew çawa ye seyda? A bêhvilê wek nefsa qetrê wextê ku tiştek neçê cewf Bes mucerred hesasiyê bê dibê xemnakî. Û a rebo yanî di fetwê de caiz e yanî. Belê. Ji ber ew jî wilo wek rûzaz e. Wek rûzaz yanî dev de dihelihê. Ev di nav ev huleymat û nav di dev de fe bi talî tiştek naçê cewf yanî. Mebde'ê wê bi vî şiklî ye. Belê. Cemal Mela Hamed bêje hel yecuz alel ferran ala beyt nar en yeşreb el ma ya şêx nizam bersiv xwezî û hîn jî Na wadh e yanî ê ferran yanî ê ku ser agir e yanî. Evna gelkî tî dibe bi îtîbar xwêhdan gelek yanî Nêzîkî agir e. Temamen yanî. Fe ew sewail terh dibe mihtacî sewail e. Taban ê ferran qiyasen ser ashab el a'mal el şaqa yanî duho me behsê kir. Evna wextê wê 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 rojî bigirê. Yanî wê rabê sihûra xwe Wê werê karê xwe, wê ser rojiya xwe bimêne heta ku nema karibe. Yanî wê eşrefe alel helak wek dibêjin. Fe li vir wê bifitirê. Subhanallah. Wê bifitirê bes çi wê pişt re qeza bikî. Temamen. Fe di vê haletê de ino li uzra wî heye yanî. Ez yanî hineka nas dikim ser bêtin narin û tsebirin yanî. Ez nas dikim yanî. Qeweta wan heye. Imkaniyatê we ew her insanek fe wê bifitirê ji bo xatirê yanî neçê helakê ema piştre wê qeza bike meselen bêje wela ala tûl ev karê min e illa rojin etla hene ew rojin wextê rojê zistanî zivistanî xweş hene karê rojkinin û ber xwe nakeve yanî nikare yanî tî nabê. Suad jî nivîsandî dibêje ez ducanî me yanî bi hemleyê û derziyê fiqirdem distên ji xwe derziyê fiqirdem ew in ê vîtamîn in ji bo xweşik zanibe dibêje muftirin seyda yan na bersiv jî ji xwe li cem seydayê em em dikevin hêdî hêdî dikevin meseleya jinê em ê em ê li vir rawestin em ê pirsa xwe jî bikin tiştên ku seyda yanî li ser mijara jinê bêhtir yanî jin bêhtir feq yanî diweste hem jî çîrokên fitrandinê û tesaulat gelek li ser hene. Ew çi ne ew tiştên girêdayî bi jinê ve yên ku diftirînin yê ku nafitirînin seyda? Belê taban me dan xuya kirin tiştê ku na nafitirênê û ê difitirênê me bes li cem me xwarin û vexwarin wextê ku bêhemd be yanî. Ev ne Pêxember aleyh selat we selam gotiye, Men ekele ew şeribe nasiyen felyutimme sewmehu fe innehu rizqun qed saqahullahu ileyh. Rizqeke Xwedê jê re şiyan wextê ku bêhemd dibe xwe xwar wele vexwar. Yanî çiqa kemiye ne ne muhedded e yanî. Çiqa yanî têr xwar ew sê çar qedeh av vexwarin û piştre bi xwe hesa mezal yanî rufi'a an ummetî el xeta we nisyan we mestukrihu aleyh. Ev her sê yanî muaxeze nabe însan pê. Bi nisbet yanî pîrek meselen ya ku dikeve heyda û nîfas wa de belkî pirsa te ser wilo ye. Berê ji xwe ev bû. Erê ev ne taban rojî çê nabe bigirê û îbadat li mêj çê nabe. Xwendina Quranê û lems el mushaf ev jî çênabin. Ema karê ezkara bêjê. Meselen salawat, ezkar, la ilahe illallah, la hewle we la quwete illa billah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Quran bi niyeta bi niyeta dua ew bi niyeta ezkar. Meselen dua dike Rabbi ixfir li we li walideyye Rabbi irhamhuma kema rabbeyani sagira. Welew ayeta Quranê ye bes bi niyeta dua dibêje ne bi niyeta xwendina Quranê. Ji ber ku evna di heqê wê de çênabin. Bi nisbet pîrekê yanî belkî ev jî wilo pirsek bê wextê ku sir sirê serê wê negirtî bê û li malê taban Quranê bixwînê. Hinek dibêne illa em xwe yanî bihecibênin ew wê cilka li mêjê deynin ne ne şert e yanî caiz e yanî tu bê bê wêna jî bê serê xwe bigirê cihê dibê tu Quranê bixwînê. Xwedê li mala xwe be Seyda. Û a dî jî bi nisbet pîrek û zilamê zilam her du jî mesela ğusl ji cenabê. Ew jî wextê ku ğusl kete piştî fecrê de Caiz e. Tesîrê bi mane li rojiyê nakê. Ebeden. Ew başqe ye. Bimêne heta wek vî çaxê jî, heta fitarê jî rojiyayê kamil bê ser cenabe bimêne tesîrê rojiyê nakê ema ji mêja qut bû. Ji bo li mêjê divê xwe bişwê. Welew bikeve piştî fecrê de. Û Pêxember aleyhî selatû weselam hedîsê de hatiye ino yanî azan bû hê bi cenabe bû fe piştî fecrê xwe şiştiye. Temamen belê. Seyda pirsek dijî niha ruaf yên ku ruaf buar çêdibe ew çawa yî? Bîmane nezîf yanî. Nezîf di bêvlê re çêdibe mesela hinek jî gelek jî ji germa xwîn ji bêvla wa tê. Ev ne weke dibê ne bêhemd e yanî ne bi destê xwe ye wextê ku xwîn hat. Herîs be ino tiştek Dîsa ew jî neyê neçê hundir û ema ku avê tiştek tesîrê rojiyê nake. Belê. Îseyda li vir jî mesela car caran fitwe û hin jên tiştna ji cem xwe dibêjin. Em bên ser mekruhata yanî tiştên ku mekruh in di heyva Remezanê de di rojiyê de çi ne? Taban mekruhat taban ev me me dan xuyakirin mufettirat û tiştê nafitirên. Ê fitirên ê nafitirên. Ema mekruhat yanî çi tiştê ku tu ne mihtac bê wek mesela me gotî wek mesela textoriyê yanî û tu di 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 Remezanê de di rojiyê de tu îstimal bikê û qabil e ji tecîlê re yanî fe a baştir yanî em bêjin belkî ne mekruh bê em bê yanî musteheb be ew el efdel ino bimênê piştî ema tiştê mekruhat mekruhat ev nexweşiyê manewî ne meselen tiştê ku şer'e Men'a te jê kirî ji ber ku Xwedê Teala wextê dibêje Ya eyyuhellezîne amenû kutîbe aleykumus-siyam kema kutîbe alellezîne min qeblîkum leallekum tetteqûn. Tetteqûn, et-teqwa tarîfekê de gotiye ino ti Xwedê Teala te bibînê di wî cihê ku emrê te kiriye ti tê de bê yanî mewadi'et-ta'a te bibînê tê de û mewadi'el-masiye te tê de nebînê. Femeselen hinek yanî gelek ji me em em imsakê ji ji tiştê helal dikin bil esl xwarin helal e vexwarin helal e muamela zewcî helal e em imtînaê jê dikin û em imsakê dikin ji we ji wî tiştê helal me'el esef em diçin ser tiştê heram difitirin. Yanî meselen weke xîbe. Xîbe tu ser insanekî bişexilî di xîbe xiyaba wî nade. Ew nemîme tu xebera haşa bineqilînî. Ew insanek yanî daruwa dikê di rojiyê de. Ew nezra heram. Ew ev yanî ev nexweşî he fe ev temam yanî kerahe tehrîmiyê ye yanî. Bil esl heram e yanî. Ya eyyuhellezîne âmenû ijtenibû kesîren minezzanni inne ba'dezzanni îthm we lâ tecessesû we lâ yexteb ba'dukum ba'da Eyuhibbu ehadukum en yâkule lehme ehîhi meyten fekerihtumûh Ev temam Ya eyyuhellezîne âmenû lâ yesxer qewmun min qewmin asa en yekûnû xeyran minhum we lâ nîsâun min nîsâin asa en yekunne xeyran minhum we lâ telmizû enfusekum we lâ tenâbezû bil elqâb Ev temam yanî ev bil esl heram in yanî di Remezanê de û dervî Remezanê de jî fe ma'al esef em tên em em yanî imsakê dikin em ji tiştê helal rojî digirin ma'al esef em ser tiştê heram difitirin yanî. Heta yanî xutureta wê ne warid bûye ser diya me Aîşa razîbûna Xwedê lê bê ew hinek ulema gotine yanî ku va tişta bike yanî heta wî digihêne ino iftar yanî bo ew roj Bo qeza sikurayî de. Taban muxalifê gotina cumhur e. Welakin ino xutureta wê heta li vî hedî jî behsê kirine. Belê. Ji xwe Seyda Zêmner bê ti pirsên me jî hebin ji xwe xeleka me ya bernameyê jî wa hêdî hêdî bi dawî dibe. Ti pirsên dî jî li ser WhatsApp heger hebin jî em ji xwe em ê bernama xwe jî bi dawî bikin. Heger tiştin hebin win jî bi dawî bikin Seyda di mijarê de jî. Em ê digel Seyda em ê xeleka xwe û bernama xwe jî bi dawî bikin. Kerem bikin Seyda Nebî. Ev na ser tehamîla gotiye û tehmîl muftir in wele na taban me da xuya kirin yanî sewan ê şer jî bê wele ê îlacî ne mezal îlacî ne na fitrênê û ya halekî û feqr dem ez dibêjim me da xuya kirin yanî karê wa derziye ew çi ne bistênê welakin ya hamil li vir ez dixwazim bêjim ino ji heqê wê naye bifitirê wextê ku diktor kengî wextê ku diktor diktorekî thîqa bê û jêr bêje ino tade wê li te werê ew li cenîn werê Li zaroka te were hingî karê bifitirê. Yanî li ser wê bijî çi çêdibe û li ser zaroka wê jî çêdibe. Temamen yanî sewaen ser wê bê te'de çêdibe bifitirê. Bêje wele zarok meselen wê birçî bibe wextê ku dê xwarinê nexwê bîmane bêquwet dibe zarok wê te'de le werê. Ew carna îhtîmal e te'de li her du katê. Mesela weke feqr dem bîkon wextê nexwê te'de li wê jî tê ji ber ku zarok Cenîn heme xîzaê dê yanî tiştê xwe diyayê dixwe ew jî dibe. Fe wextê ku nebe wê te'de lê were, hingî textor vî tiştî diqerirîne we bi talî ji heqê wê naye bifitirê. Belê. Gelekî spas Seyda ji bo va agahiyên rojane jî li benda me bin ji xwe wê mijarek her roj hebe û ez ji we dixwazim heger mijarên we jî hebin û bixwazin em li ser biaxivin ji me re rê bikin. Çi iqtirahatin wiha bin Seyda bira ji me re rê bikin mijarin hebin yanî em ê li gorî nerînên we jî em ê wan mijara Rojane li cem xwe em ê binivîsînin jî û hem jî şîrove bikin û Seyda ji me li ser biaxive derbarê heyva Remezanê de. Spasiya Seyda dikim û her du hevkarê xwe jî dikim digel diayekê li cem Seyda em ê xeleka xwe û bernama xwe bi dawî bikin. Belê, beriya dua em pirsek hatiye belkî ser mer derbas bû. العطورات والمنظفات المعطرة إذا الواحد يستعملها مفطر لأنه الواحد يستنشقها. طبعا أفنا تمام نافطريني عطورات منظفات أف كريمات أما قلت تمام أفنا نافطريني. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا ربي تو بحق ذات وصفات خوكي تو بحرمة محمد المصطفى حبيب خوكي تو غزبا خوش ما دور بكي رحمة خل ما بكي Me ji ezabê qebrê û fitneta saxbûnê û mirinê û ji ezabê cehenemê eymen bike. Li vê dinyayê xweşkatî û başî bidê me. Tu hifza me şerê cin û ins û şeytanan bike. Li ber mirinê eymana me qeyim bike. Di heşrê de me fêdkar neke. Li ber meyzênê me deyndar neke. Di ser pirê ve me derbas bike. Deriyê cehenemê li ber me bigire, ê cinnetê li ber me veke. Di Cinnetul Firdews de cîrantiya Muhammed Mustefa de sallallahu aleyh wesellem cihê me çêbike. Bi dîtina nûr û cemala wecihê xwe çavê me ronî bike. Dilê me geş û şahî bike ji me û dê û bavê me kuflet û ehl û dost û cîranê me û çiqa kesê ehlê îmanê û ê guhdarî me dikin. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed en-nebiyil ummî wa ala alihi wa sahbihi wa sellem welhamdulillahi rabbil alemin.